Prezidente Murak Rai Timor EP, José Manuel Gonçalves hateten, objetivu husi vizita ne'e atu haree direta situasaun viabilidade téknika no sinál klaru kona-ba seriedade investór sira atu investe iha setór minerál manganês ne'ebé identifika ona iha Timor-Leste. Agora daudaun ita-nia minerais prinsipál ne'ebé ita buka maka minerais ida naran manganês, manganês ne'ebé sai hanesan minerais úniku ida ne'ebé ita buka iha ne'e. Maibé, jeolojikamente bele iha mós minerais sira seluk, ita halo servisu ba, mak ita indika minerais sira seluk nia ezisténsia, sei iha valór komersiál ne'ebé favorese para ita bele prodús, ita halo estudu, analiza hotu-hotu para to'o ikus ita bele halo desizaun. Estudu ita halo kuaze ke fulan 14, 15 ona, ita foka liu ba servisu ka estudu ida ita bolu jeolójika i jeofízika, ne'e. Ita halo mapamentu, ita halo kolleita amostra sira, halo análize ba amostra sira-ne'e, i husi análize sira-ne'e mak fó ita rezultadu, to'o ita bele indika fatin sira hanesan agora ita daudaun iha ne'e para bele halo perfurasaun. Área ne'e hamutuk hira karik? Bloku agora daudaun ne'e, área ida-ne'e hola parte husi bloku tolu ne'ebé ita hetan iha novembru 2023, i além de bloku tolu ne'e, sei iha bloku lubuk ida ne'ebé joint venture mós halo servisu, inklui bloku balu iha munisípiu Baucau. Perfurasaun ne'ebé la'o iha Iramiri ne'e hanesan indikasaun ida hodi fó esperansa ba investór sira hodi investe ba rekursus manganês. EMR, Estrela Murak Rai, hamutuk iha área espande iha munisípiu rua, ida munisípiu Baucau, ida mós munisípiu Lautém. Iha munisípiu Lautém, iha fatin ida-ne'e, iha Iramiri, ita iha projetu perfurasaun ba manganês, depois de estudus ne'ebé mak la'o por volta de 14 meses, estudu jeolójiku i jeofíziku sira ne'ebé mak ekipa halo, identifika ona áreas prospetivas, i ita-boot sira ohin bá iha ne'ebá, haree fatin ne'ebé maka konsideradu hanesan áreas prospetivas, portantu, ita halo ona perfurasaun iha ne'ebá. I perfurasaun ida-ne'e hatudu indikasoens balun ne'ebé maka fó tebes esperansa ba empreza. Estudus kontinua la'o, bazeia ba modeling ne'ebé mak iha. I, portantu, ho apoiu Autoridade Nasionál Mineirus nian, ita espera katak ita-nia atividades ida-ne'e bele kontinua to'o rohan atinje ita-nia objetivu. Tuir Estrela Murak Rai nia peskiza hatudu katak, munisípiu Lautém sei iha tan fatin seluk hanesan suku Kom, Parlamentu, Home, Seralau, Sika no seluk tan ne'ebé iha potensialidade ba rekursus minerais.